Setelah 600 meter, tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Ayun. Uy, kulo bun, wapi bun. Halo guys. Foto, oke. Iya nggak foto kan? Oh. Ayan. Nilayo lang dyan sa hilin. Tak ada deh. Di sana gunung, di situ gunung. Tak ada di titik nol terawas. Sapien di sapien. Oh, alap. Pula.